Sãn-biisã fãa zã n kɛpɩ Savane Télévision a gɛtba ne woto wakato tɩ d kibã ne moor wakat la wotone tɩ d na n dɩke n taas yãmb rũnnã d kibã zurada la wotone ad na n kɩɩsdba sefɔpa boole kibã kɩtba n sõs ne rũnnã sõsgã pʋgã wilgame tɩ ka la kiigo tɩ b n ka maan bũmb n get yẽ-koglgã tõog n zĩnd bilfu Burkina Faso ka ne bãmb na n boola kẽnde la kẽnda yaa sẽn na n yeele tɩ b ratame t'a Roch Marc Christian Kaboré looge la bas naamã d kibã wã pʋgẽ me d wilgdame tɩ one yaa zaka sẽn be sɩɩsẽ rũnnã wilnegã ad bugum n ke beene la bugmã sẽn ke beene woto wã tɩ yo bɛd-bɛd n da rʋd zakã pʋga bugmã sɩɩsa tɩ yo bãmba t'a rɩ tɩ yo rãmb kẽere d kibã wã pʋgẽ d na wa rɩka vẽenem n taas yãmba. Y barka Savane Télévision gɛtba fãa zã n kɛ peer kibã zurada d sẽn da taasd yãmbã d wilgdame tɩ na n kɩɩsdba sefɔpa boola kibã kɩtba n sõs ne rũnnã la sõsga b sẽn taas b koeesã b wilgame tɩ ka la kiugu tɩ sãn mikame tɩ b pa maan bũmb vẽenega sẽn na n ges yõ-koglgã yelle Burkina Faso ka ne b na n maana kẽnde la kẽnda b sẽn na n boond nin-buiida tɩ ba tɩ b yɩ n kẽna wilgdame ba tɩ b rata wakat kãnga t'a Roch Marc Christian Kaboré looge la bas naamã wakat ninga b sẽn wa sõsda ne kibã kɩtbã tɩ b na n taag Isa Omara tɩ ye zĩnda beene la a Gismaila Raabo na n kõ tõnd vẽenem. Rasmã yiibã Burkina Faso kɩɩsdba b ra yaa sɩɩ la b sega kiba kɩtba woto n wilgi tɩ tẽngã zãabã ka lebd beene ye n tɩ yɩɩda yõ-koglgã wɛɛngẽ yaa rẽnda tɩ b yeele ka la kiis sẽn wa tɩ tẽngã taoor soaba sãn pa modg tɩ yella manege tɩ nin-buiidã yẽ yao-koglgo bãmb na n boola nin-buiidã tɩ b yɩ n kẽne n wilg tɩ bãmb pa leb n dat tẽngã taoor soaba tẽngã taoor ye. Yɛla sãn dabd zĩig ninga tõnd pa nin baafo sẽn maande tɩ tõnd tẽngã na yols ye yaa rẽnda opposition rãmbã sẽn yɩ kibe wã wa wĩneg bala tɩ ka ne kiugu yɛla sã n pa yolse tõnd na n yiibe n bool neb ninsba société civile neb ninsbã n dat b tɩ tẽngã gãnd bãana tɩ b wa naag tõndo tɩ tõnd kẽne n wĩnegd sũur pa noamã b wĩnegi t'a Roch Marc sã n pa tõe tẽngã zãabo bɩ a wa sigi tɩ tõebã wa reeg. Tɩ tɩ kiiga ta tɩ b gese Eddie Komboy ne poorẽ dãmbã wĩnigame tɩ bãmb datame tɩ b geele sodaasã teer sẽn ta zĩig ninga tɩ bãmb bãnge bãmb datame tɩ b geele wa sẽn wẽnd sɩlse wa sẽn wẽnd kood n tõe n dɩk n sõng nin-buiidã tɩ bãmb bãnge tɩ yella paam yolsgo. B yeelame tɩ bʋ-raadã b pa tar rʋsẽmã ye tõnd assemblée tõnd doa vote la 715 milliards 95 la 15 n na n kõba tɩ b ra zab teeda la tõnd n ges Rwanda wã b sẽn dépense pa yɩ 300 milliards 900 la sẽn ket a pa rɩk ye yãmb a yetɩ pa tar zab teedo n wa demande Assemblée nationale tɩ b kõ yãmb lig tɩ yãmb da zab teedo yaa bõe tɩ gouvernement tʋg n zĩ n pa dépensde na n dab zab teeda. Est ce que gouvernement a complice ne terroriste rãmbã la yaa rẽ la tõnd wa na yetɩ tɩ sũur pa noomã tõnd assemblée wã sẽn kõb ligdã la la yãmb modg kõ n yik tao-tao tao-tao tʋg n da teeda zab teeda wã kõba la maan formation wã la malg n tik ba tɩ b wʋm taaba b zems taaba tɩ gendarme zems ne police tɩ militaire zems ne gendarme tɩ gendarme tɩ police zems ne militaire soda tɩ b naag taaba wʋm taaba naoora ye. Sɛka ne kiba kɩtba woto ne wa wakato kɩɩsdbã taoor dãmb wilgame tɩ bãmb sũurã pa noome ne ãndũnug sul bɛd-bɛda sẽn pa get tɩ b na sõng Burkina Faso n be zu-loɛɛ pʋgẽ wã ye b yaool n miime tɩ yaa bilf-bilf woto ne ta wa ta wa tɩ n taasme sãn pĩng beoolge a sõngda tẽmsã fãa b rɩka b koeesã n teese Union africaine dãmba ONU rãmba ne wa sula taaba n tõe n kẽes b meng yella pɔg tɩ kolg weoogo. Yaa tõnd sẽn na n naag taaba n gad nuusi n pa weel taaba la tõog n tʋme d tẽngã yĩng n tõe bala tɩ tõog n tõog wala tãnsoab n soodsã Burkina Faso ka ne yaa sũ ninga b sẽn boonde tɩ Mouvement alternative d'éveil citoyen n tigimde lɛɛbd b sẽn tʋm Burkina Faso leebga la arzak na kẽng taoorã yaa bãmb sẽn sɛs n sõse ne kibã kɩtbã la b tog so-tʋʋne b wilgame bala tɩ rẽndame tɩ Burkin dãmbã bapã pãag pãag wã la weelgã la b tõog n gata b nuse tɩ yẽnda bala na n tõog n sõngba tɩ b tõog n zabe ne tãnsoab n soodsã Abdulay Kinde zĩnda beene b kõtd la vẽenem. Sẽn tũud ne sul ning b sẽn boond tɩ Alternative de veille citoyenne des acteurs économiques pour le développement de la patrie tã-biisã sẽn sɛk kɩba kɩtbã b wilgame tɩ wakat taame tɩ nin-buiidã segd n bãng n lebg n dɩk na-kẽnd zẽngã n tõog n zab ne tãnsoben-soodsã sẽn be Burkina Faso kaane wã. Yaa rẽ n so tɩ bõmba yi n na n kos nin-buiidã tɩ b kẽes b menga tɩ b tõog n zab zabrã. A Aruna Zale sẽn be sullã pʋga gomda ne tõndo. Ya tẽngã zu-leensã yelle a fo me be f roog n pak télé ou bien radio tɩ yaa woto maane, woto maane, woto maane. Yaa groupe rãmbã zugu tɩ neka fãa yi zĩnda roog n gome audio tõ tɩ yɩ tɩ nebã rɩkd n partage taaba. La koɛ bãmba tõnd me yaa Burkina beemba fo sã yaa Burkina be bɩ fo yik n ges f tẽngã yelle pa tʋ tɩ yaa tẽngã naab bal n get Burkina yelle la rũndã rũndã d yẽtame la ya kɩremsa yẽrgd n wat tẽngã pʋga tɩ tõnd zĩ tɩ d bõosd nebã fãa tʋ gilli. Fõn be zĩigã ning fãa bãng tɩ f tara bayiri fo bayirã me tara zu-loeese sõgra yaa neka fãa wa pa n zĩnd maagã yĩnga y tõe n maana sul wala tõnd zĩnd woto wa n kõ yam tagsgo y ide na sõng tẽngã naaba. Tõnd Burkina wã be problɛmã pʋgẽ wã tõnd pa segd n yãkd biisrã n fẽegdã pʋgd n paasd ye fo na n sa n fo ra yũ tɩ b yãk biisr n fẽege a pa sõma ye tɩ nebã kiidi neka fãa voya tẽng tɩ noome t'a yik n kẽng tẽngã to fo pa fo yaa zaal n beene. B wilgame bal tɩ wãnkat waame tɩ ned fãa segda n dɩka tãng-tãngã n tõog tɩ d fãoog tẽngã taood soaba sẽn na yɩl tɩ b tõog n zab zabrã. B kosame tɩ tʋʋm no-bɛd nim sẽn be Burkina Faso kaane wã b fãa ning b taoog zabrã pʋgẽ. D sã n maana n lob ligdi bɩ d impose neb na nins sẽn wa n baood ligdã tõnd arzɛka tõnd tẽngã pʋgẽ ka wa d wa impose b tɩ b baood ligda n kõ naaba tɩ b sõng neba. B gom formation wã me wã y yaa bũmb yaa simple mam yetame tɩ formation wã fo sak wã meng fo 6 mètre pʋgẽ fo sã yaa Burkina be n dat sõngre la fo tar bãngr bilf tɩ yaa formation côté ya tõnd yap la sodaasã wɛ t'a tõnd kẽem dãmb la sodaasã wɛ d sã na yik n sõng tẽngã naaba bɩ d sõnga la da yetɩ y yembr yik n bao yella tɩɩm dɛ d sã n gʋ tɩ y yembr yik n bao yella tɩɩm problème wa tɩ n siga d fãa tug zugu. La Mouvement Alternative tã-biisã b kell n kosame tɩ tẽngã taood soaba b kẽes b taoog tẽn-gãngã yɛl pʋgẽ sẽn na yɩla tɩ no-loti rãmbã la buud buud fãa sẽn wa n tɩ kẽ tẽn-gãngã yɛl pʋgẽ b fãa tõog n kolg weoogo. Ad yaa dimaasa sẽn looge la b tõog yã tɩ dĩn-dãmbã to-to neba na n tõog n seg taab wotone sẽn na yɩl n tõog n tʋme tɩ Burkina Faso zamana tõog n gãn laafɩ. Yaa b sẽn boonde tɩ Journée de l'intégration interreligieuse pour la paix au Faso wã tʋʋm kãngã vuka nins soabã b tõog n tʋma la dimaasã sẽn looge y Savane Média noorẽ wã wotone. Yaa sẽn na yɩl n tɩ dĩn-dãmbã tõog n duum taaba la b gã taab nusi tõog n tʋme zamana na gãn laafɩ yẽnga. Tʋmd n taaga Daooda Yame maana kaseto b na n kella wa zug tɩ d paam vẽenem n paase. Ad yaa rog mikre dĩin yɩɩla la dĩin tao dãmb sẽn zẽgs koeese n tɩ dĩin nambã fãa sɩ tɩ b tõog n gãd taaba. Ad yaa tʋʋm kãyã n zĩnd daar la ninga b sẽn yãk yaa tɩ dĩin nambã sẽn be Burkina Faso sõm n gãda taaba b sẽn boond tɩ Journée interreligieuse sẽn ne ned ninga sẽn sogla tʋʋm kãngã a Dieudonné Congo ad b wilgame tɩ bãmba sogenda tʋʋm kãngã yʋʋmd fãa n dat dɩ dĩin nambã fãa sɩ sẽn be Burkina Faso tõog n sak taaba. Tõnd sɩnga tʋʋmdã soal na t'a kiiga yoobe la sẽn wa n bas noor tɩ nin-sũ la yam leoogã tɩ d pʋʋsdme ne baraka la tõnd dɩkda sũ-no-kãnga d dɩkda raarã sẽn yɩ sõma n ning nin-buiidã fãa n nuge neb nins fãa sẽn yãag b tʋʋmdã neb nins fãa sẽn tẽ b tõndo la b sak tɩ tʋʋmdã yaa sũ-noog tʋʋmde la yɛr sũur fãa tʋʋmda sẽn manna n sak n lob b toogo kẽer loba kõb nug bũmbu kẽer kõd la saglse kẽer pʋʋs n kõd lame tɩ d pʋʋsd Wẽnd la d pʋʋs nebã fãa barka. Ne Irene tẽndr beoogo sẽn zẽk koɛɛg katolik namba yʋʋr yĩnga ad wilgame ba tɩ ad tʋʋm kãngã sã n wɛɛm tɩ Burkina Faso ad na n kɩtame tɩ zems n taara paam pãnga. Woto buud sã n yɩlemne a wata ne mo malg tẽng pʋgẽ. Wakat ninga yetɩ dɩm yeelame maana wãn tɩ zamaanã pʋgẽ tɩ zaba ket n maane tɩ yel-beedã ket n maane ka wẽnd wa ned fãa yita wẽnd-doog pʋgẽ miisr yaa wẽnd-doogo, mɛl-kãrem kẽeda wẽn-doogẽ, kiristeb kẽeda wẽn-doog la maan kẽ zamaanã baa tõnd rog n mik rãmba fãa yaa wẽn bõsg n baood n na n vɩ n tɩrlem tʋʋma. Yãmb mi tɩ nebã naasã fãa sãn tõog n mi tɩ d sẽn be wẽnd taoorã tog n maanda wẽn-daabo zamaanam tẽedame tɩ gẽgnem ka tog n zĩnd ye. Député élu Othman Zongo sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ, ad bãmba pẽga yaa yãkrã. N na yɩl n tɩ dĩinã rãmbã tõog n tigim taaba, n sõs ne taaba, n kẽ ne taaba, tẽngã na tẽng taoore, tẽngã na me zems taab na zĩndi tɩ n tagsdame tɩ no-kẽn kãngã wã a segda yãagre la tõnd sʋd-sɩd wa wã tɩ d mikame rog mik rãmbã zĩnda be, wẽn tũudmã fãa zĩnda be, b zẽka koeese, tũudem pa be n zẽ koɛɛga n na welg nebã ye. Yaa sẽn dat n wilgi tɩ nebã yaa nin-wẽnse n kẽ tɩ n sʋka n tigs tũudmã n welga tẽndo. Tʋʋmdã ba yãkdg sẽn yaa Alaji Musa ne keemã, ad b kosa nin-buiidã fãa-fasɩ tɩ b tõog n ning b nug tʋʋm kãngã pʋga, bala na n kɩtame tɩ laafɩ a kɩɩk zĩnd Burkina Faso. Ned wo n tɩ n yik naab nugu tʋʋmdã pʋgẽ, tʋʋmdã kẽng taoor n yɩ woto bɩ b ning b nugu tɩ yaa tʋʋmd na n tʋme n dɩk dũni ka la tog n dɩk laare ninsaalã wã yik n dɩk no-kẽndre n dat ne bõt b naag taab tɩ zeme taab zĩndi n tõe fãa bɩ a ninga nugu tɩ ninga nugu fãa na n yɩ a yõodo. A tɩ tʋʋmda sogendba, ad b le kõ nin-buiidã fãa fasɩ sɛka vẽere novembre kiuugã sẽn le wate. Masa na kẽ buud la ning sẽn yaa Toma Sankara ne poorẽ dãmba buudã tɩ masa général Gilbert Gengere la bool yã tɩ b na togs b sẽn mi a ne yel-kãngã pʋg woto ne tẽegr yĩnga na wẽnd dɩkrã sẽn maan 1987 yʋʋmdã wakato rɩ tɩ général Gilbert Gengere sasa kãnga b rag n yaa komandã pʋgdga n be Sénèk tʋʋmdã pʋgẽ woto ne la b sẽn boond nin-kãngã soaba b kɩɩsame yɛl ninga b n dɩk n dogl b zug woto ne b yeela mengã tɩ yella linga bãmb woto ne la a gɩɩs Smaila Rabo sẽn tũ ne Jean Camara sõngre na n wa zugẽ wã wɛgs n kõ tõndo. Buudã b sẽn boond tɩ président Thomas Sankara buudã pʋga raar yembrã pa sek b sogs-b la b kelg b goama tɩ bale na n keta taoore vẽeneg fasɩ général Gilbert Gengere yalsa yĩngri yibeoogã n na n tɩ tãag wũntoogã, wũntoogã n leb n wa kell n na n tɩ tãag zaabrã, b leb n yalsame sari-bʋ-kaoodbã taoore, yaa procureurã, yaa sari-bʋ-kaoodbã taoor soaba n sogs sogsgã nan pa ta avocat rãmbã baa yembr na nande. Yaa rẽnda tɩ d sẽn tõe n gãd bũ-ninga na nanda yaa t'a général Gilbert Gengere waame tɩ b yama gẽ tɩ yɛɛsg pa be neb ye, b yaool n dɩka yel-bɛd n doglgba tɩ b naaga b meng yĩn-kʋʋr pʋga, tɩ b leb n naaga tẽng miimg tʋʋmde, b leb n dɩka kũname n solge, b leb n belma neb sẽn yaa kaset rãmba n na yet tɩ b ra togs sari-bʋ-kaoodbã sɩd ye. Yel-bãmba bɛd-bɛdã naasã n dɩk n dogl général Gilbert Gengerã pa tõog tɩ neda rig ye. B yeelame octobre kiirã sẽn 15 1987 yʋʋmde yɛla sẽn wa n na n maana sasa n da be yĩn wɩsgrã zĩigi Conseil de l'Entente zaka pʋga tɩ bugraadã rãamda na n wa. Ya beene me la mam zĩnd yã n wʋm bugraadã rãamde, mam da ning yĩn wɩsgrã teedã pa tõe n maan bũmb la yaa rẽnda tɩ mam maag n menga n na n bao yella võore. Mam wa n ta yella zĩigẽ, mam mikame tɩ yaa président Thomas Sankara la b wẽn kʋ ne poorẽ dãmb fãa la sari-bʋ-kaoodbã n bao vẽenem n paase. Général Gilbert Genge kẽnga taoor n tɩ wilge tɩ bãmb da geta yelda yɩ-yẽng wa maan Conseil de l'Entente pʋga yaa sɩda la bãmb ra pa gete a pʋgẽ wã yõ-koglg yelle, bale a pʋgẽ wã yaa naabã yũ-gũudbã n da be beene, rẽnd yelda pa segd n maan beene ye. Dẽnd yella yɩl yĩngr meng ne maam nebã fãa gĩin maagame woto ne la général Gilbert Gengere paas n na n kõ sari-bʋ-kaoodbã vẽenem. B wilgame tɩ tao tɩ yella maan menga bãmb ra yaa wa miisdu nen-kãngã yõogdame tɩ nen-kãngã me yõogde. Président Thomas Sankara ne président Blaise Compaoré sʋka nebã ra gãnem tɩ mam bee ne nin-kãngã soaba la kẽrba yet mam bee ne nin-kãngã soaba la sã ne président Thomas Sankara nengẽ wã b ra gãnem tɩ tõnd yaa tẽngã yɩ neba tɩ tõnd sõngd taaba, sã ne Blaise Compaoré nengẽ wã b ra yeelame tɩ mam yaa pɔgdẽnga soda sul n da be po tɩ b boond tɩ Sénèk de poong wã. Yaa rẽnda tɩ yɛla ra yaa toog ne maam, b wilga wotone la b yeelame mam pa tol n dɩk kũum n solg ye, bala yella sẽn maan n sɛ pa maam la président Blaise Compaoré kos yã. Tɩ b rɩk kũunã maan tɩ solg ye, yaa ned a to woto ne la général Gilbert Gingere leb n paase la tao tɩ b wilgi tɩ b na n vʋʋsame tɩ beoog yɛsã tak tɩ m tak n wa n zĩnd général Gilbert Gingere ne procureur sʋka, tɩ général Gilbert Gingere yeele tɩ paoog taab n dat n zĩnd tʋʋmdẽ wã, bãmb yaool n pa rat wotone ye. Rẽnd b wa n yalsa buudã bilfu n na n yãk yel-kãng nenga la b yaool n na n kẽng ne a taoore. Dẽn bɩ arbã général Gilbert Gingere na n kell n yalse saribu koadbã taoore tɩ avocat rãmbã buud tɛtɛ yaa lagm n sogsba. D na kẽ chambre de commerce vota yɛl b sẽn boonde tɩ élection consulaire dãmbã n wilgi tɩ dimaasã novembre kiiga ra sẽn piila a naase, nebã na n tõog n yãka b yam neb sẽn na n tõoge tog n zĩnd beene yib no-rɛɛsdba n tõog n teel b tʋʋmdã pʋgẽ wotone. Abdul Nasiru Wedraogo, nin-kãngã soab naagame yaa nabaooda n baood yẽsa ne vote kãngã pʋgẽ wotone. Nin-kãngã soaba maana pʋlonga tɩ b sã n yãk bãmb tɩ b tõoge paam chambre de commerce sulla pʋgẽ n kẽ wotone, b na n tʋmame le bõonegã yĩngã, b na n gesame tɩ zu-loees nins b sẽn lagm n tar n wã bɩ zu-loe bãmba tõoge n paam weelgo. Yaa woto me kɩte tɩ leeb bõonegã rãmb sõor yɩ wʋsgo sẽn zĩnd diis yaare sibrã sẽn loogã n na n kelg b na baoodã. Abdulay Kĩnda zĩnda beene bɩ d kelgba. Abdul Nasiru Wedraogo kẽesa b meng wags taabã sẽn kẽed ne élu consulaire dãmbã yãkre kaad yoog soolmã pʋgẽ, la yaa lɛɛb bõonegã yʋʋr yĩnga la b kẽes b meng wags taabã pʋgã. B wilgame tɩ sã n yaa ne bãmba wãnkat taame tɩ lɛɛbdbã segd n yãk ned ning sẽn tõe n sõnga bãmba tɩ b yib zu-loeesã pʋgã bɩ tɩ kelgba. B dat nebã yik n na taaba n gee b na n maan bũmb ninga tɩ wakat taab nebã sõm n pʋgsɩda n yãk ne ning n tõe n malgd b yella tɩ tõnd yɛsame tõnd yaa candidat n naag candidat rãmbã n gomda la tõnd menga ka tõnd tɩg n naag n kẽ yaa élu wã la tõnd sẽn na bʋʋda ye. Tõnd kota élu consulaire dãmbã fãa sẽn depos b candidat rãmbã n kẽedã wã, nin ninga n wa n tɩg n paamã n na n élu bɩ n maan sigr la tẽ nin-buiidã yelle. La tũu ne lɛɛbdbã sẽn maan b assemblée générale diis yaarã pʋga la Abdul Nasir Wedraogo tũneg n na n dɩk koɛɛgã n wĩndg b woto. Zĩigã pʋgẽ commerçant rãmbã wilgame b sũ-noogo ne b na baoodã la b wilgba tɩ bãmba ratame t'a zĩnd paamdbã sʋka. Diis yaarã lɛɛbdbã no-rɛɛsa Alagi Isa Koanda gomda ne tõnd zĩ-kãngã. Yaa tõnd commerce taase, yaa d yaopa, yaa d kamba, yaa sãnda me yaa tõnd deed n taase b be roor wʋko chambre de commerce élu consulaire wã yel taame tɩ b me wa na n taasdo tɩ d sõng taaba tɩ d paam neda n na n kẽ sʋka commerce rãmbã yʋʋr yĩnga tɩ koɛɛ ning me be d sõngd taaba d maanda doaag n kõta soaba wẽnna ninga nugẽ wẽnd sã n loka bee me tẽega bõonegã poorẽ dãmbã yelle. La d wilgi t'a Abdul Nasiru Wedraogo a yaa lɛɛb n be rood-wog ra-kãsengã pʋgẽ. La rũn kãngã b tara sõngd sẽn kẽed ne lɛɛbdbã sẽndika rãmba a neb sula buud toay-toaya. Burkina Faso sun-wogdbã sul-kãsengã b sẽn boonde tɩ Fédération nationale des tissus du Burkina Faso, b yãka yam wotone tɩ rasmã tãab tõre la b na n dɩke tɩ faso dãmb fa ning wã raare. Yaa wakat kãng la b na n kõ tʋʋmdã ziiri la b leb n kosa ne fu-kãngã ziiri tõnd zamaanã pʋgẽ kaan n wotone. Dẽnd yaa novembre kiiga rasem piila a yembre n na n tall n tãage a rasem piila a naase la b na n maan tʋʋm kãngã. Rẽ me kɩtame tɩ sul-kẽengã na n seg kibɛ ketbã sõsga yaa tɩ b tõog n wilgba tʋʋmdã bãmb me sẽn segenda to-to la sẽn na n kẽng neng ninga rũndã rũndã wotone. Tʋmd n taaga sibli na keles zĩnd sõsga zĩigẽ a sola saoodg n wata zugẽ na wɛgs n kõt vẽenem. Burkina Faso sẽn wogdbã sulla b sẽn boond tɩ Fédération nationale des tisseuses du Burkina Faso wã, b yãka yam tɩ novembre kiuga rasem piila yembr n na n tɩ tõka ra sẽn piila a naase b na n dɩka ra yaa tãabã wotone n gom sũnda futa yelle. Dɩl tʋʋmdã me yaa pipi vuk la wotone tɩ b rat n tũnug ne rẽnda n gom sũnda futa b sẽn boond tɩ faso dãmb fani wã yelle, la b leb n kẽ tags zulung pʋgẽ n ges b sẽn na n maanega t'a sãngã ra tʋl n lʋɩ la a leb n tõog n sõnge Burkina Faso arzɛka na yidg n kẽng taoor wɛɛngẽ. Dɩl fãa yaa na yɩl n tɩ faso dãmb fani wã a pilla a yãg zamaana fãa pʋgẽ. A Germaine Compaoré bãmb n yaa Burkina Faso pagba sẽn wogdbã sulla b sẽn boond tɩ Fédération nationale des tisseuses du Burkina Faso wã, b sulla seb gonda. Sẽn wogdbã meng menga yã taab n yãk yam tɩ b na n dɩka rasmã tã n kõb tʋʋmdã meng waoogre, la b kõb futã me waoogre, la b kõb tʋʋmdã meng waoogr sɩd-sɩda sẽn na yɩlẽ tɩ tõog n paam yõod n paase la paam tɩ nin-buiidã me wʋm n paase fuugã yõodo la a sẽn tõe n yãag tɩ tõe n zãagd meng ne talem na. La b tõe n yãa tẽngã me wala arzɛk baoob wɛɛngẽ yaa rẽ n so la tõnd viglg rasmã tãabã ne no-kẽnder vuk-vuka n dat n waoogd tʋʋmdã sẽn yaa faso dãmb fa ning wã tʋʋmne la ne a fuuga menga. Del sulla rãmb sẽn paam sɛk ne kɩba kɩtbã n na n wilg b tɩ bãmb yãka raya tãab tɩ wat n tɩ yaa na gom sũnda futa yella yɩ wakat b sẽn kell n bede n wilg zu-loees ninsã sũ-wogdbã me sẽn segde b tʋʋmã pʋgẽ dell b sõdgrã pʋgẽ b goma yɩl n tõog n paame sũnda wogba menga pipi tʋʋmã teedo la b sã n leb n wogã wã me zu-loees sẽn be a koosgã pʋgẽ. Bala d sãn ka paam zõmsgo ka sʋɩ tɩ d na n kõ fuus n na n yee qualité sɩd-sɩd ye yiib n soaba yaa raaga bũmb yaa yembr tɩ d maan tɩ yaa sõmbo la yiib n soaba rẽnd tɩ d paam daaga yaa sɩd tɩ burkina beemã la le paas bɩ gouvernement wã yam yãk sõng yĩnga b yãgd lame tɩ faso dãmb fa ning wã paamd ziir la paam waoore tɩ nebã wʋsg bab ka rɩk sãbsga ned kam fãa wʋmdame t'a sõma kẽesa a menga tɩ d pẽgd b ne yẽnda gɩsgã wɛɛngẽ zu-loɛɛ bilf beeme tɩ d ka tõe n yet tɩ zu-loɛɛ ka be ye. Del raya tãabã Burkina Faso sũ-wogd pʋgsa sulla b sẽn boond tɩ Fédération nationale des tisseuses du Burkina Faso wã b sẽn yãk n na n gom sũnda futa yella b sẽn boond tɩ faso dãmb fa ning wã la b leb n tags n ba wa beoog vɩɩmã na yɩ neerã yaa la Musa sẽn watã la a na n paka kʋlemse sɩya wa zak pʋga ne tʋʋm buud toor-toore a na n kell n yɩ wakato b sẽn na n yɛrg fu-wogdsa b sẽn boond tɩ faso dãmb fa ning wã a buud toor-toore tɩ nin-buiidã tõe n gese la b ra. D kibɛ na n tall lame wa ne o ne yaa zaka sẽn be sɩɩsẽ wã tɩ rũndã wĩndgã ad bugm maan beene wotone la bugmã sã n kẽ beene wotone wã a paama tɩ yo bɛd-bɛda sẽn da be zakã pʋgẽ n dɩ wotone tʋmd n taga Abdulai kĩnda maana kaseto n na n kod vẽenem. Yaa Onia zaka sẽn be sɩɩs n saka pʋga la sẽn dɩk bugmã zaka pɔg gobg la a rɩtg f sã n vɩlg n gese yaa moodo la Onia tɩyo rãmbã la bugmã sẽn dɩtã neb kẽer sẽn yaa kaset rãmb tõnd sẽn pẽneg zĩigã pʋgẽ b wilgame tɩ bãmba me ra pɩʋgdame la bãmba fãa sʋkda b mens n getẽ yaa bõe n yɩ sababo tɩ bugmã na n wa yõk Onia zaka pʋg wotone. Donc buño nu grema tɩ me likame ge mikame tɩ mo rẽn taa ne hal ya kʋt na bʋd la sɩm krema mo tɩ me sõng taab na bur bɔd ma pẽnegɛ wala ma le tɩ bõnda sapɛɛra ka rɩkdɛ. Fo tʋmda Onia pʋgẽ wala? Ayo, mam tʋmda mam diga lem. Tɩ bugmã wilg tɩ yãmb sõng taaba. Wala na yĩn paam ge na tɩ wã ki yelem be la sãamdã quoi la tɩ me kã ma tɩ me makame tɩ bon yaa sã me wa sõng sõng tɩ me lagma kẽ la wa n paasdem wan la longa record ma ka tun ti record ma nan pa kude ma ti twala ku ku twala ku ma tun tara sa per buru ka pa ma ko mun nan di ma ka na ba na wa ren wo ma la ka ton ba ti. La woto yi bõe la sẽn sɩng yõkrã? Bo yi singa record ma. Record dãmb la moog n da wit bɩ be bõe da maan? Bon in so ma la ton ka ba amma wan te bunga ma sing to ma ta wa ti yõkma ka ba in so. La neb wɩsgã fãa tõnd sẽn soke b wilgame tɩ bãmba rɩkda taalã n taasd sapɛɛr pompier rãmbã bad b wilgame tɩ bãmba sẽn boolbã b kaoosame n wa tɩ bãmba tagsdẽ tɩ yaa rẽ n yɩ sababo tɩ bugmã na n paam n yãng n ta zĩig ninga a sẽn bɩ a soabã. Bugmã yõka rɩka tã tɩ boond sapɛɛre yaa sii tõnd ka comprendre yaa soab kɔa yaa n wa eta bũmb me tɩ yaa wa yaa mam ne privé ay tõnd sũur ka noe tõnd magnã kong yɩɩ teera yaa tɩ d paam tɩ zẽedãmbã ligda wa pame la sãn be beoogo sãn bood sapɛɛra be modg yik yaa n sõngdo la ra bas tɩ rẽ laog ninga sẽn dɩ pʋgẽ wã menga ka tõe n bãng n sõde ya bũmb yaa milliard dãmba. Bon, mam yã bugmã t'a 13 heures dãmbã wakat la rɩta ra ka yã kʋsg ye la b ra kʋʋndame la sõnda ka rɩkde sapɛɛr dãmbã sõnd ka rɩkde la a lɛɛr bũmb be zĩig ninga masã bõn y fãa nem tɩ yaa sãang zug masã la yaa be wã la lame tɩ d sãn na n préparé bon tõnd Burkina ka nong n bɩa bon tõnd piiga wʋsgo tõnd na n préparé menga b préparé zĩigã fãa gil voilà b préparé menga ra gee yãmb mengã sã n wẽna n kɩ gee zĩigã fãa gil préparé fãa yaa prêt sã wa d woto n be ka bɩ yaa yik yaa yikr bala sã watame tõog ka le be lebg n kulla wa ye. Bõe la sẽn dɩt mosã? Bon, dɩ woto yaa dakɔr dãmba yaa on yaa wa dakɔr dãmba buud n dig nebã zagse buud n yit wala bara sẽn wa n wat tẽngã pʋka mam la n be yib zug wotone. La kaseta rãmb wilgame bal tɩ Onia tɩyo rãmbã sẽn da be zakã pʋgã a waoogame yaa rẽ n so tɩ sapɛɛr pompier rãmbã sẽn wa wã b rɩka wãnkat wɩsgo n yaool n na n tõog n kiis bugmã. Sãn bisa fãa zãn kɛpɩ zĩ-kãngã na n teke kibɛ wã wẽnnaam taasg beene la laafɩ na le paam taaba ne kibɛ taab yɛsa.